Padulo may eskwelahan guys. Tora guys oh. Padulo may eskwelahan guys. Padulo may sa eskwelahan mag-endorse pa mi sa among mga estudyante. Guys, layo kay mong baktasan guys do. Magkuan pa mi guys kanang mag-abergada. Oh, magbayanihan sa mi dito guys do. Yaw kayo kauban ako guys. Oh, sexy kaya kung kauban guys ba? Oh. Sexy kaya kung kauban guys. Ngana siya guys, sexy kay guys. Grabe niya guys, bye. Nalayo pa jud ang eskwelahan dito pa jud sa kuan unahan. Oh, ay nagsakag lubi guys. Oh, basi matagakan taglubi dire guys ba. Dito unahan guys oh, turo guys oh, naglagubo dito guys oh. Turo. Tuwa guys. Yawa dito guys oy. Ay naana gay bunot guys oh. Nagana kay bunot guys. Oh guys oh, dai nagbunot dito guys oh. Kan kay guys. Oh. Oh, naay santol guys. Bangkok ba ni santulan guys? Bangkok kay ni guys. To ara guys, say bunga guys. Ay ku andre guys. Ay durian, ay sani? Tambis ug balimbing. Nawa pa joy bunga guys. No, naapoy rambutan guys. Oh, way bunga. Sa ni ay. Oh, naay lubi guys. Tora guys. Gamay kay bunga guys. Wow, let's stay. Ha? Sa? Lapakoy mo tunod sa ka. Hala, naay motor ni Agi guys. Hey! Dito sila minoy arawan mo to. Arawan na lisod gay gyud na utang guys kay magingon jud na dili unta dili tumuan ang utangan guys kay wa joy money guys. Sa ipit jud kayo ni guys. Ay ipit guys oy.